Pagi-pagi pai kalai kepulang bali asam sewa. Malin ba cincin orang pandangi malam rang ajak main koa. Para ala pae kapiai tengah hari ke koto tengah. Koto tak. Bakao koa ka dimulai pasang saringgi ate bawah. Gimana? Kalombo pae kapiai kapulang bali labati. Sakali malin tanang koa lawan basenter timbang bali. Benteng pai kabalai dijual dalam pakadaian. Lalolo cincin di jari berbuka mido bagadaian. Jatih kayu mati ulah di bawah mengulampai sedang memakan anak anso. Gondo diambuang tiok mati. Koa diadang tak lo sampai di sini mamang kilo-kilo. Daun si ado batu duang daun si kalading. Ko idui ndak bapa ado elok lah gantuang badan diri. Ambil taling. Kapa badamo si andu dai sare bamwe kain batik malah buah di pukul 6. Mungkin lama mungkin malah saya tahu baca pancang dalam kasih mungkin dioyak mungkin dalam. Gimana? Kape penji di sungai ngiyang kanwari bodi caniago. Abah banci mande kanduang lah berang dapet pemilih jajuk juga. Karek kayu dan karek dua karek dan cancang le ampe tingke. Kalau dirantang namunya panjang elok ni punta. Ondaknya singke. Sampai 5 minit dia lah.